Ekipa avansadu husi Vatikanu hala'o inspesaun iha Palásiu Prezidensiál liga ho vizita Estadu Amu Papa nian mai Timor-Leste. Atividade inspesaun ne'e realiza iha Domingu tuku 5 loraik, loron 25 fulan Agostu tinan 2024, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Ekipa avansadu husi Vatikanu mai halo inspesaun ba fatin iha Palásiu Prezidensiál, tanba ajendamentu ne'ebé iha Amu Papa Francisco sei halo enkontru ho xefe Estadu, inklui ho xefe governu, bainhira nia to'o mai iha Timor-Leste. Iha inspesaun ne'e, ekipa avansadu haree oinsá kadeira ne'ebé Amu Papa uza hodi tuur ba durante enkontru ho Prezidente Repúblika, inklui servisu protokolu ho média sira-nia fatin, atu foti vídeo, imajen no gravasaun voz nian durante vizita ne'e. No atividade inspesaun husi ekipa avansadu Vatikanu ne'e akompaña direta husi Ministru Administrasaun Estatál, Tomás Cabral, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, SEKOMS, Expedito Loro Dias, Komandante PNTL, no seluk tan. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.